Halo teman-teman, jumpa lagi di dunia Alfatin. Wow, lihat teman-teman, banyak mainan mobil-mobilan, hewan, dan macam-macam robot-robotan teman-teman. Wadidaw, ayo kita kumpulkan teman-teman. Namun kita butuh keranjang merah. Ya, ini keranjang merahnya. Mari teman-teman, kita ambil dan kumpulkan satu persatu teman-teman. Mulai dari sini. Wow, ini onta. Wow, lucu sekali ya ontanya. Selanjutnya ada kereta Thomas. Wadidaw, keren sekali. Kita kumpulkan. Selanjutnya ada kuda. Wadidaw. Mari kita kumpulkan teman-teman. Wow, selanjutnya teman-teman ada truk molen. Wadidaw. Wih, keren sekali ya teman-teman. Mari kita kumpulkan. Ada selanjutnya ada mobil balap teman-teman. Wih, keren sekali ya teman-teman. Selanjutnya ada eksavator. Wadidaw, keren ya teman-teman. Selanjutnya ada mobil tangga teman-teman. Wih, keren sekali. Wih, keren ya. Selanjutnya, wow, ini ada zebra teman-teman. Wow, keren ya teman-teman. Mari kita kumpulkan. Selanjutnya ada macan tutul teman-teman. Wih. Wow, keren ya macan tutulnya. Selanjutnya teman-teman, ada mobil tangga teman-teman. Wih, keren sekali ya teman-teman. Mari kita kumpulkan. Selanjutnya ada gajah belalai panjang teman-teman. Wih, keren sekali ya teman-teman gajahnya. Selanjutnya ada mobil monster teman-teman. Wow. One more Marvel win, and they wrap up the first ever team competition. Morgan Kane will come out and again with just 5 more points available. All Marvel needs is one more. Kita kumpulkan teman-teman. Wow, selanjutnya, wow, di sini ada pistol mainan. Cucu. Wow, keren sekali ya teman-teman. Mari kita kumpulkan teman-teman. Selanjutnya, di sini ada mobil off-road. Ini teman-teman, mari kita kumpulkan. Di sini ada mainan Thanos. Selanjutnya, wow, keren ya teman-teman. Di sini ada singa teman-teman. Wadidaw. Wih, keren ya. Mari kita kumpulkan teman-teman. Selanjutnya, di sini ada Kapten Amerika teman-teman. We Avengers will always fight the good Sekali ya fight. Kapten Amerikanya. Selanjutnya, di sini ada Iron Man teman-teman. Wih, keren sekali ya teman-teman. Mari kita kumpulkan teman-teman. Selanjutnya, di sini ada hewan rusa teman-teman.
panda lucu teman-teman. Wow, lucu sekali ya. Selanjutnya, di sini ada mobil tank baja teman-teman. Wih, keren sekali mobil tank baja ini teman-teman. Selanjutnya, di sini ada mobil perang teman-teman. Wih, keren sekali yang mobil perangnya teman-teman. Kita kumpulkan. Selanjutnya, di sini ada kereta Thomas teman-teman. Wadidaw, keren ya. Kita kumpulkan. Selanjutnya, ini ada hewan jerapah teman-teman. Wadidaw. Wih, keren sekali jerapahnya ya teman-teman. Kita kumpulkan. Selanjutnya, di sini ada mobil balap teman-teman. Keren ya teman-teman mobil balapnya. Mari kita kumpulkan teman-teman. Selanjutnya, wow, ini ada busway teman-teman. Keren. Selanjutnya, di sini ada macan. Wow, lihat teman-teman. Wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Wah teman-teman, semua mainan sudah kita kumpulkan di keranjang merah. Oke teman-teman, cukup sekian video kali ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Lalu channel Dunia Alfatin. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.